Bekkunore juju ar pattoru turu. Ar hono video, te video bo olode Bank Nifty ut ar cryptocurrency bepare o hom, mane crypto tengi trade guri pariba. Te Indian stock market ot o hongor. Te ecche mui trade liyonge sit video bo mui upload gocchong, te tomare mui ekkan video bot hi hong hi, iyottun mui entry ittun idu song epare, sibe lastedi hoyong, te taturuk sittun ecche te uguredi jeyegoi. Te siyen aide, te mui ikko do mark gurim, hilli hingi market-tan mane market-tanot hingi ham gurim hingi hi, se bare hom. Te ei poredi mui ya cryptocurrency forex-ot mane hoyekkani mui tip dim aide. Te mui iyen clean gorong, clean gocchong. Te ecche market-tan solede hi ittun dhurinei idu. Prothom degide mui market-tan besibak dili dili mane prothom mui 5 minute-ot mui high and low and ittun mui close-an mui mark gorong, oi mark gorong. Se poredi te mui, se poredi te hoyekkani mane mor strategy thaide, se strategy onujayi hoyekkani jinis mark gorong de. Te mui tomare deyang, ei strategy-an olode Fibonacci. Mui Fibonacci-an mui mark gorong olode iyeni guri, ei low bottun ei high bo guri urai, ei iyebo mark gorong. 0.5 bo mark guri dom idu. Te ei level-anot mui ham goronge aide. Te ei mark guri gurai. Te poredi mui semme 4 gontat, 4 hours, 4 gontat sem, 4 gontat hi soler? 4 gontat se sai. 4 gontat iyottun ikko trend line ejer. Te se trend line-an mui dong. Ittun judi mui trend line ikko donge oi, ekkan guri ejede. Accha, sin 4 hours-ot no degar, 1 hours-ot jange. 1 hours-ot gele iyottun iyot breakout gocche, thik age. Te 1 hours 15 minute ebore. Te ei 15 minute-ottun te mui Fibonacci ei low-ottun ei low-o gole market-tan same to same iyottun uguredi jeyegoi, tumi sei paror. Te siyottun ei guri gurai. Te mui judi aro ei level-o sange oi, ei high-bottun ei low-bo sele thik iyot ekko level ejer, thik age. Te hille mui ham gurim ai, ei level-unot loi ham gurim ai de Bank Nifty-bot. Te uguredi level hubot agon, uguredi level seller agonde idu. Igunot mark guri thom. 15 minute-ot iyot seller agon. Ei level-lo mark guri thong. Level-lo ham guri parim. Te 5 minute-ot gele ei level-unot ham gurim ai de. Hengking guri mark guri guri thodai. Te siyen olode nijo idea-ttun mane iye gurinei hubot SL agon, selling, iya, SL agon, SL hengking guribo siyen ole nijo idea-ttun iye gorana ai de. Te se onujayi iyen tumi mui iye gorongor, close, lock guri dong. Te ekkuno Indian stock market-ot degonde. Ei strategy-ano tumi forex-ot binary-do trade guri pariba, forex-ot trade guri pariba. Link-ani description-ot tole age, sittun tumi mane sittun create guri gurai tumi siyot trade guri pariba. Jodi no bujode oi more iye guriba de, hoba. Mui first-e gold-ot jang. Gold-ot mui jodi 5 minute-ot jange oi, first-e mui hi gurim hi? Gold-ot mui dokken gurinei iye gorong. Jodi mui ittun sange oi, 15 minute sange oi. Ittun ikko trend line ejer de. Ittun ikko trend line ejer. Accha, sino bad do, ittun mui iye gorong. Ittun ikko box banei dong. Ei box-o bidire soler. Iyen just tomare simple gurinei bujei dongotte ai de. Ta sin, judi sino noi, buy huddur jai, sell huddur eje. Ei sin bojei dong de. Ei ibo judi longe oi mui, ibe mabo ibo judi longe oi, te buy huddur jai, hudduttun sell eje. Sob sede tolettun, ittun durinei uguredi jeyegoi de noi. Mane siyottun judi mui mabonge oi, thik siyottun levelottun ikko seller ebo, thik se tolettun seller ebo, thik siyottun ikko seller ebo, te thik siyottun ikko, ittun ikko seller ebo, te thik iyottun ikko seller ebo, dekkoj. Te tatrup seni gurinei iyottun ikko buy ebare. Te mui buy judi mabonge oi, huddurottun guri buy eje. Thik sang iyottun judi, sorry, huttun durinei buy eje. Ei tolettun duri do juchchong, ittun buy ecche, ittun durinei buy ecche, ittun durinei buy ecche. Te ittun durinei judi goronge oi, double, triple map, buy ecche, buy ecche, double map, buy ecche, double map, mane buccho ekkena. Te ittun double map judi goronge oi, into two guri donge oi, copy gorong, copy, into two judi guri donge oi, ta ittun ikko, ei levelottun ikko buy ebar sombhabona age. Ei levelottun de. Te mui hijeni semme hi, ei levelo iyot ham gocche, iyot ham gocche, iyottun ham gocche, iyottun ham gocche, mane ei levelo strong level. Te 5 minute-ot tumi 5 minute-ot entry guri pariba and 1 minute-ot entry loi pariba de. 5 minute-ot di do. Ittun ikko entry loi paribo. Jodi scalping gorode oi, ittun ikko entry. Iyen closing ole mui entry lom ikko de. Iyen mobile-anot mui Exness-ot entry lomme ai, dollar. Te mui target agemme mo target-an debode idu. Scalping. Te age ittun ikko mui buy. Ittun ikko trade lom. Mor entry o jeyegoi. Iyot entry gocchong. Idu song target. SL lo mor idu tole. Dega jokke gore. Te ei mappani sikkun no, ei mappani tomare mui degeyong, tumi ei mappani loi tumiyo ye guri pariba de. Te lastedi mui tomare degem iyen target-tan complete ole. Bek strategy-an mille, Fibonacci-an judi long oi, Fibonacci-an judi mile na no mile sang. Fibonacci-an oyo mile 0.5 level-o. Bek strategy-an mille ekkuno mane trade-to win over time-an. SL lo ekkanatte bagi royede. Ya, mor SL agede 2508. Ettun psychology an do bekkan iyegan uptrend, dega jok hi gore. Iyot SL lo hiye mor, next trade ibe jodi close gore de oi, iyottun mui next downtrend lom ikko. Hette bile psychology an bappan high SL lo, and SL lo do mui ebo close no gorong, mane iyottun target idu jodi iye guri, iye gore de oi, mui mane downtrend lom ai de. Te more SL lo ebong ebo song mui iye gorongor, maintain gorongor iben. Mane settoman mane iye no gorongotte, 1:2 rageyonge de. Sorry, 1:3. Te mui close idu, i dakkano toledi jodi close gore de oi, te mui SL lo iye gurim de. Te sekke mui ar iye no gurim ar. Te mor iyottun ikko trade obo, mui trade to mui bojei dong, henge lom. Se trade to olode, ittun jodi mui iye goronge oi, mappan lole. Ibe jodi close gore de oi, toledi close gore de oi, salen mui downtrend lom iyottun. SL lo hi? Mor next target obode idu. Mui entry longor. Iyottun mui idu gele entry lom. Entry o jiyegoi mor. O SL lo hedi. Ko 1:2. Idu target. 1:4. 1:5. Target idu 1:5. 1:5, uli olode 1:2, ikko 1:5, mane mui barei dong. Te sedokken gurinei maintain gora pore, maintain guri guri no janode oi, tomar mane trading-ot iye guri no pariba. Eren guri maintain gora poribo tomaro. Te maintain, mane 2 tenga loss ole tomar 5 tenga pa poribo, 5 tenga loss ole 10 tenga pa poribo, 10 tenga loss ole 20 tenga pa poribo, ei sani gora porede de trading-ot. Nole honodin success o no pariba. Tengaun jodi tumi iye guri thode oi, success o no pariba. Thik age, entry mor idu. Ei gore lastedi degem tomare. Psychology system ano siyani. Jeni guri entry gocchong siyani guri ni oi. Prothom loss ole second o win oi. Siyen ade. Lastedi mui target tan complete ole mui degem. Ekkana pause gorong, video bo bej dangor obo ene. Iyot ekko level baneyonge, se level tun reversal maribo nahi do hobor no pangor. Mane mui ei level ekkena risk peyonge ai ette bile. Ittun bullish candle ano mane high gurinei jiye. Te senette ai. Thik oi. Jedokkon mane mui hold ragem, jedokkon song eda uguredi closing no gore de oi, sedok song son mui hold ragem. Te se poredi te aja gorong ibet buyer ecche, buyer ei puriyegoi, ei ai ikkunu toledi ebar 1 minute-ot gele sang. Jodi 1 minute-ot jange oi, oi level lo, ikkunu level lo ham no guribo ar de, iyottun already buyer ecche. Ikko toledi ebode. Jiyen hoyong siyen oi. Target idu, target tan complete ole mui tomare lastedi mui ekkani psychology bo sidim aro. Target tan complete oye. Te mor dibe trade lulung, gold-ot dibe trade lulung, dibettun ikko first dibe SL oye, simple SL. Te 1:2 gocchong, sibe sej oye, kono 1:5 o win oi jeyegoi. Te mui close gurim iyedi. Te edokken gurinei mui psychology bo jidung. Sob somoi psychology-an olode ani level-ot, ikko level-ot hi 5 minute ho, hi 1 minute ho, iye ho. Sob somoi mone ragede level-ot ek hoda, ek polla hotte di polla. Mane ek polla hotte di polla, mane support resistance tele resistance ebo, support tele support ebo. Se onujayi mane senette mui ekka agedi iyot hodong eno, iyottun mui ibe ham no guribar toledi jebogoi gurinei. Siyani agede. Te video bo gom lagile like guri diba, share guri diba, comment guri diba. Bekkunore juju ar patturu turu janeinei mui video bo iyottun guri dongor.